que sea, gracias por estar aquí, gracias por apreciar la naturaleza, que es lo que necesita este mundo, que es lo que necesita este país. Se acabó ya. Ya, nena. ¡Vete pa'l carajo que no he terminado! Te amamos mucho. ¡Gracias, Fefa! ¡Gracias, Fefa! Ya. Rafa, ¿quieres decir algo? Espérate, falta Fefa. Voy yo. Falta Rafa. Falta Rafa. Voy yo. Falta Rafa. ¿Qué teta? Bueno, no me señalen que no veo. ¿Qué te estás creyendo tú? Ok, primero, ¿qué teta? Segundo, Dichoso ¿Qué te el cabrón tocas? que se la haya mamado. ¿Qué te tocas? ¿qué te totas? Dichoso el Ok. cabrón que se haya mamado la ciudad. La casa estuvo cabrona. Todo estuvo cabrón. ¡Cállate! Dale, ¡Qué melones! ¡Qué melones! ¡Qué melones! ¡Qué Esto es porque come mucho Kentucky Fried Chicken. Dale, habla, Rafa. Hombre, Habla. que Isma me dio tía. Por orden de teta. Voy yo. Ok, tetas, tetitas y limones, todas son buenas. Voy yo. La fogata quedó cabrona. La casa está buena. Cállate, puñeta. Cállate tú, cabrón. La casa tiene curva, está bien buena. Pepa está bien buena. Dios bendiga las curvas. En serio, no, me caen bien todo el mundo. ¡Me cago en la madre del río! El grupo es chévere, el río está cabrón. Ustedes me caen. cabrón, Mira, ¡Cállate! ok, me gustó el corillo. La próxima la vamos a pasar mejor. Es un placer estar con ustedes. Porque todos están Pero bien Por sigan. favor, para la próxima, duerman menos durante el día, jodemos más. Exacto. Y que Rafael. Isabel no joda tanto. Isabel. Oye, Incordia. Isabel. Pa'l río. Isabel, camina para el frente para que tú veas cómo llegas al río. Mira, Avanza, corre. Isa, tengo un pana de mi parte. Yo no soy el único que pienso como él. Oye, Si orinamos en Incordia. Isabel, sigue siendo Me tú. cae bien porque le gusta mi Ey, guagua. Me cae bien, pero la tiraría por el techo. respeto, vamos. Ángel, con una pata en la cara, Me sólida. cae bien, pero te tiraría más debajo. Isabel, te va al ¿Tienes carajo. que decir algo? Ángel, tiempo, yo quiero dar otras gracias. Ok. ¿Ustedes querían que yo me viera limoncillo? ¿Ah? Pedro, gracias por la mechor, por la nariz. Amigo, está pico. Todo me parece bonito. Cuidado, mujer, que te Llegué cae. el viernes tarde con Rafael, no conocía a nadie. Tengo panas nuevas, tengo a Pedro, tengo a Laura, tengo a Isabel. Vaya, buena bien, cabrón. Gracias. Un trato. Todos nos vamos a añadir en Facebook aunque no nos tengamos. Esa mierda. Obligado, puñeta, estamos en Facebook. Oye, Acu. Voy yo. Gracias, cállate. Cállate tú, cara. ¿Dónde está Jan? Él es el que hizo la comida. Está de Owen. Sea la madre, Gabriela, gracias por la comida. Gracias por traer a tu novio que nos cocinó. Gracias, Ángel, por preocuparte por todos nosotros. Graba, háblanos colombiano. Habla colombiano, que hable colombiano. Que hable colombiano, que hable colombiano. Que hable colombiano. No grabes esta mierda, loca. Cuando Gaba habla colombiano nos pone bellaco a todos. ¿Quién habla de él? Faltamos dos. ¿Quién me pone bellaca cuando hable colombiano? Eso no. Cuando Gaba habla colombiano nos pone Realmente no lo esperaba, Estás bien loco. Pégate al fuego y cállate. Cállate. Ay, qué calor. pasar la fiesta con ustedes. Realmente le he pasado demasiado. El inventito del juego me encantó. Hacho, 15 está cabrón. Eso es para la historia. Gracias a nosotras. A la chica. Primera de muchas road trips que nos tiremos. ¡Salud! Va a ser así. Todo el mundo tiene nosotros.
los tiradores. El próximo es para mi apartamento en Dorado. Vamos a ir a cobrar ahora. Por favor, Fefa, danos un flash. Cállate, Héctor. Flash. Fefa con las tetas por fuera. ¡Ey, romantiqueo! Romantiqueo con las tetas. Gracias por permitir Cállate, Ada, puñeta. sé que mucho. ¿Quién está llorando? Autoflagélate. Dale. Autoflagélate. Autoflagelación. ¿Qué carajo te pasa? Mira, pues de verdad esto no es fácil. Organizar esta mela no es De fácil. verdad, todo el mundo me ya conoce. Tienen que pagar a tiempo, puñeta. Pero realmente. Paguen a tiempo. ¡Cállate! Espera, sí. De verdad que no me arrepiento. Lo quiero de verdad que a cada uno me he conocido en distintos Hay que pagarle a ámbitos. tiempo. Esto queda de la fucking boca allá. ¡Culebra, puñeta! ¡Culebra! En distintos momentos Serpiente. y los aprecio bien cabrón a cada ¡Panamá, puñeta! De verdad que gracias por de verdad compartir conmigo este momento, por ayudar, por tener la iniciativa de estar ahí pendiente a lo que yo hago, a lo que mira que pasa, que hay que hacer. Y de verdad que espero de corazón no sea la primera ni la última vez. Este deporte pagándolo De Por verdad los que le gusta comer Ey, almeja. corillo, Por los Boy Scouts. Perdón, los del Cruz. escucha, corillo. Si los del Cruz no se hubiesen unido. Exacto, sin Mucha gente. Ada, Perdón. tener una amistad de club es bien difícil, pero tener muchos panas que sean a fuego también es bien difícil y que se lleven bien y que no haya pelea. Es verdad. Que tengan un complemento bien cabrón entre cada uno. Así que de verdad que... ¡Vamos a pelear! Contenta, así que- Le dieron limoncillo, se jodió. No hay limoncillada más nunca. ¡Teta! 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 Pepa, tú yo sé que tú quieres Pepa está loca por enseñar las tetas. Pepa quiere enseñar esas tetas. Ey, escuchen un momento. ¡Cállate, Héctor! Lo que pase aquí se queda aquí. Cabrón, ya esto se acabó. Así que por eso se van a enseñar las tetas y nadie lo va a decir. ¡Teta! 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 Arenova. Arenova. Ahora mismo no, porque lo voy a hacer de jorín. Arenova. Ahora no me caiga. No, cuidado, madre. Ahora mismo no, cuando nadie... ¡Alegría, puñeta! Yo necesito 2 limoncillos todavía para hacer eso. Esto se apaga solo, ¿verdad? A mí no me importa que me cojan la mega. Mira, te voy a coger las nalgas. Pero como la ve. ¡Cumpleañero, puñeta! ¡Happy birthday to you! ¡Happy birthday to you! ¡Happy birthday! ¿Qué pasa si se quedan con llores, puñeta?